Kachether kachehap, kachington kachingthi, hem rit kachephri, kachetheng kachethok pen chenglok, kachington kachingthi lahai kadokave do-an alam pen labangso dikdak sai pen Karbi Anglong atok ano labangso abang cheprung dut chethang dut pen labangso aphuthak abangsi neli ahin pen lamklar abang neli kachepi kangtung. Neli ahin pen jasemet pet lamklar abang etowe neli social media Facebook neli lamklar abang chepi-etlo sitame pini lethot Karbi Anglong a BJP atum ahin pen, party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi lapen kalili kalanglang nangkarbok lapen nangkipu nangkejong halaso aphuthak si neli lam damthe isi abang neli ningje ingtunglo. Kechengsi neli kepu kangtung abangke neli jongjong neli hem neli rit neli don rap ang aphan nangkejong nangkipu personal alam along abang ladak party atum dak neliphan lam nangkevoiji atum abang kali. Salawar Bey pini neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, Laichan Engleng kehai neliphan lamvoi nangkepi nangji abang kali, lapen neliphan Sarthe Kramsa kehai pen adak akarjap abangphu atum do-an neliphan lamvoi nangkepi nangji abangphu atum kali. Jasemet pet neli atum itum idik pen a party aphan Karbi Anglong BJP punon badu a party aphan neli lamthe ethe neli puponpe, neli jongponpe. Neli jongponpe, neli puponpe ta sita lasonthotsi neliphan ta labangso alam kelong abang pini party ahin pen neliphan lamvoi nangkepi nangkejong lake nahok pen achetonte lapen cherapre. Si jasemet pen neliphan kechengsi neliphan Salawar Bey kehai nangkipu, Arleng Kesar apun pune koson echinda neliphan labangso akoi neliphan nangkipi abangke neli Karbi Anglong along ingtangkring a leadership neli kachekrong, mate ingtangkring asongja kachekrong pu neliphan akoi nangkipi. Pini arni anta neli henlo kaningje Karbi Anglong along poho kacharvak, man kachepi, songja kachehok, alomso chesong voivoilo pule songja chehokpo, alomso voi chesong voivoilo pune poho charvakpo. Lasi Karbi Anglong along keklem kedam kacherak non abangke chunchedetlang. Karbi Anglong along songja popo ot pule non amat ke Karbi Anglong along ke Ru Semson Sing Ingti aphan anatlang Karbi avivek pen kachesong karjap apinpo pulo tangte itum kachehok un. Lasi non pu non mena ardom bomlo alangliphan. Sonthotsi Karbi Anglong along non amat ke songja kachehok kachepathe halaso abang ajutang abang nangnelang, klemdam sinang rat asopo ahin pen. Labangso longle phelang kerai nangjipo ahin pen klemdam sinangpo, hala sonthotsi neliphan ta songja pu nanghokri, neliphan ta manpeng nangpiri lapen neliphan ta poho karvak abang helo ning kedokde nai pu neli kehang kong abang pi apot pulo tangte Karbi angbong labangso songja kachepathe abang non amat ington nanglangpo. Si hala abang jasemet pen lake nahok pen kacherap ave lapen labang ke athe lake athon roi pin alam si kaningjelo. Halalo, lapen anparta me pini Salawar Bey akehai neliphan, neli dak jongjong alam ilitum komane pen kacharbok kachiningje along, Salawar Bey akehai neliphan, neli piso en-etlo ma en-elang ma, neli somar bang ko-anlo, neli ong neli don rap ahem neli horbong bong ko-ansi kapale dam ma, neli somar bang ko-anlo neliphan nangkarju nangji abang alangli bang jok takle laphan nangarju un-e neliphan. Lapen anparta me neliphan alangli nangkipu third degree torture nangji pusi pu, third degree chenek nangji pusi alangliphan pu. Pini neliphan third degree nang torture nangji nangchenek nangji pu nangkaningje abang alangli law and order along alangli kacherap along kopine do ma alangli. Council along pini kacherap along abang kopine do ma alangli. Pini party along pini alamso chondun hop hop pini kacheklangdun abangsi pini neliphan third degree nang torture puke mentu neta neli ke lake nangphere chunche lapen mentu neta laso abang nangliphan nangdeng thekthe lapen nangpinrem nangliphan. Lapen lapuson abangphu aphan ke pini kalili kalanglang dak lam me lamno kaningje kachipu halaso abangke alangliphan pangthek bom nangji lapen pangthek nangji. Kedamtang aning apor tame PGR VGR kachesong apinpo atum aphan China along Beijing along hala 1989 aningkan kachesong apinpo atum aphan ruler pen pakoi lap. Halaso asonthotsi pini PGR VGR kachesong non pakoi-et nangji pu kaningje abang alangli helo kaningje abang. PGR kachesong abang isi risim si pinchongdet pu. Pini risim kapinchong pu, pini risim kapinchong pune pachundet oi pini. Pini Diphu angkangpi pini long ko-anlo parok atum pini longle kacherai. Pini dak Ronghang arong along pini bang throksi akeche atum aphan pi akeche atum pini Karbi atum aphan longle amen pen pathijap haladak. Alongle ta non hala ke thiri kim chotlo chikimo chotlo ningkan si plenglo pulo tangte. Pini halabangso alongle angkangpi abang keche si cheraidet pini komat abangphu si inut abang jongnam hai abang dolo. Phelangpi PGR along chunun elang. Ladak tebok terai dak chunun elang. Pini BJP along kikhivek keklemvek akehai Dhonsing Dera alongle mata dak proper Kheroni along ma Phelangpi along masi pini longle cheraipidet chadi halabangso longle mata pini chepajok thekthelang. Pini alangphan pupe ne maphan jong puke lata itum aphan risim ke-ot itum longle jok nangji pu kachesong lasi kechokche pu nangpubom lang ma. Lasi lapen anparta me neliphan nangputhu abangke anpar abang ta neliphan ingnek tame me. Neliphan nangputhu Litsong Rongphar alangli gari chenam, alangli hem rit chikim, alangli kopine klem pu. Neli hem gari kachenam pusi alangliphan inquiry pado nangji pu. Inquiry pado dingai ne neli hem vangoi ladak. Neli hem vangoi neli nangthanpo komat amen si gari kenam ma koson pen kopisi keklem pensi neli gari kachenampo nangchethan-ikpo nangpaklang-ikpo vang-ik noi ladak. Inquiry ta pado tingai ne officially dam ta dam tingai nangnelo neli hem dak vangoi lapen vangve pu ne neli tame vangpo neli nangchepaklang-ikpo komat amen pensi pine ma. Kanghu kanghi lapen mani chobai chokai pen keklem kali. Lapen anparta me pini don rap ahin pen neli cherap chiri pen namlo dadak ke pini salwar be neliphan lahai kali, neli kalanglang nangkipu nangji abang puta kali, lapen neli hem hongthu alam tang nangchejokdun abang ta kali. Lapen anparta me neliphan nang inquiry re aphrang, kechengsi abang ke inquiry nangji abang ke lapen neli abang ke neli non answer nangchi non dak nangchepaklang neli nangchethandetpo, tame neliphan rat det aphan malo kachethanpo ke, pini Karbi Anglong a CEM, EM, a MAC atum, pini max to max ke-ong nailo a salary abang ke chiklo, a dormaha abang ke 40,000 pen 50,000 angbong. Ke-ong nailo 50,000 abang lo. Pini 50,000 vet a dormaha kelong atum si pini ahem arit agari amotor chirim un-eset. Rubber bagan along ko-anlo kedo ke 50,000 a dormaha kelong atum pen. Chainong a-farm along ko-anlo kedo. Rubber bagan along ko-anlo kedo. Chondon bagan along ko-anlo kedo. Kove bagan along ko-anlo kedo, longle phelang amethang ahem arit along ko-anlo kachikim ke alanglitum aphan kechengsi inquiry ta konat tangka ma. Pini doctor, HOD atum ta medical college along HOD atum lakh ni lakh thom kelong atum abangphu atum anta pini longle phelang chikim un-e ahem arit chikim un-e loan si chonam nangsetset. Pini alanglitum pini dak council along kikibom a EM, MAC atum pini, a CEM atum pini, akuti akuti ahem achikim, agari akuti akuti agari kachenam, ahem a-farm angton alongle phelang pini, India angkangpi angkangpi kaprek kaprek alongri achatai along pini, alongle phelang do-et pini labangso alongle phelang akuti konat tano kachiri ke. 50,000 60,000 dormaha pen. Halabang aphrangsi inquiry abang laso abang nanglitum klemdet tha. Lapen anpar abang ta pini jasemet pet abang ke halabangso inquiry keklem abang ta halaso abang jasemet pet abang ke pini BJP kachari bom atum non abang neli party aphan jong nangkoklo. Kathe neliphan kali lika lang lam nangsen neliphan nangkarbok nangjongpon. Lasi halaso along abang ke neliphan nangjongje aphrang, neliphan nangpupe aphrang, neliphan nangjong-oi nangpunoi lapen abang ta abang nangchepaklang nangpaklangpo. Akenangsot pen kopima documents ma nangchepaklang nangchepaklangpo. Sitame lapen anpar tame kechengsi abang ke nanglitum nangchepaklangdet tha. ASDC arni ahut pini anak ningkan 10 dokai alanglitum nangkachari ASDC ahut anta halaso apor ahut pini EM non kikhibom a CEM a Jotson Bey akehai atum, non kedobom abangphu dak a MLA atum, a Chandrakant Terang atum, a Holiram Terang akehai atum, a Elmin Teron akehai atum, pini ASDC arni halaso ahut kachari kikhi kedo a CEM, a MP, a MLA atum, a MAC atum pini alongle phelang kave pini gari kachenam an helopik alam lo, amethang hem ane-om kechoji aphan tangka doma avema puang de atum asai se. Tang sitame pini abang ke ningkan 5 council anghoi kangni longlo pulo tangte ahem arit alongle phelang kachelang un-e chemanghuset. Monit chibi nangset. Hala helo jasemet pet jasemet ahok pet alam abang ke. Lasi neliphan nangjongdet nangputhai lapen neliphan lamvoi nangkipi nangji atum ta kali. Lapen kevangji lang arni abang ke nelitum tongsokot lake lake mentune ta neliphan komane lapuson kether kehap itum kachephere varet nangji, kachematha varet nangji lapen komane aphan kaphere nangji pu akenang ta ave. Lapen Salwar Bey akehai aphan ason son abang ke tangthek nangji, politically kopima kopima chipu nama personally jongjong kachipu abang ke hala abang itum chejong nangji, ingsaivek nangji, lapen Karbi Anglong arat ta manghuhedet nangji, lapen anpar tame Karbi Anglong along kachether kachehap, ehem rit kachiphri, lapen kachington kachingthi ajutang abang, labangso jutang langno abang bi nangne, lapen labangso jutang langno abang ke phurkimo along pado nangne, lapen labangso angdengpi abang ke ning chirui do pen anuttin ingsamjin pensi politically komane pen kachetonti dokok pen aning kehai pen rat aphan kapangsam pen rat pen kachingki kachethan abangsi pado nangji. Athon kerore alam lapen jasemet pet ke lam abang alangtum kali lika lang lam kaningje hala ke mentune ta alangtum rat atum ke kamanghuji alam ta ave lapen manghu ta manghuhe. Lapen neli non jasemet pet ke labangso press conference call pen neli jasemet pet labang lamvoi kipi nangji akenangsot pata neli mathathe laso alam abang. Lapen jasemet pet abang ke lapen anpar tame PGR VGR kachesong mai si risim si pinchongdet pu. Pini risim kapinchong pu, pini risim kapinchong mane pachundet oi pini. Pini Diphu angkangpi pini along ko-an parok atum pini longle kacherai. Pini dak Ronghang arong along pini bang throksi akeche atum aphan pi akeche atum pini Karbi atum aphan longle amen pen pathijap hala dak. Alongle ta non hala ke thiri kim chotlo chikimo chotlo ningkan si plenglo pulo tangte. Pini halabangso alongle angkangpi abang keche si cheraidet pini komat abangphu si inut abang jongnam hai abang dolo. Phelangpi PGR along chunun-elang, ladak tebok terai dak chunun-elang. Pini BJP along kikhivek keklemvek akehai Dhonsing Dera alongle mata dak proper Kheroni along ma Phelangpi along masi pini longle cheraipidet chadi halabangso longle mata pini chepajok thekthelang. Pini alangtum pupe ne maphan jongpo ke lata itum aphan risim ke-ot, itum longle jok nangji pu kachesong lasi kechokche pu nangpubom nang ma. Lasi lapen anpar tame neliphan nangputhu abang ke anpar abang ta neliphan ingnek tame me. Neliphan nangputhu Litsong Rongphar alangli gari chenam, alangli hem rit chikim, alangli kopine klem pu. Neli hem gari kachenam pusi alangliphan inquiry pado nangji pu. Inquiry pado dingai ne neli hem vang-oi ladak. Neli hem vang-oi, neli nangthanpo komat amen si gari kenam ma, koson pen kopisi keklem pensi neli gari kachenampo, nangchethan-ikpo, nangpaklang-ikpo, vang-ik noi ladak. Inquiry ta pado tingai, officially dam ta dam tingai nangnelo, neli hem dak vang-oi, lapen vangve pu neli tame vangpo, neli nangchepaklang-ikpo komat amen pensi pine ma. Kanghu kanghi lapen mane chobai chokai pen keklem kali. Lapen anparta me pini don rap ahin pen neli cherap chiri pen namlo dadak pini salwar be neliphan lahai kali, neli kalanglang nangkipu nangji abang puta kali, lapen neli hem hong chulam tang nangchejokdun abang ta kali. Lapen anparta me neliphan nang inquiry re aphrang, kechengsi abang ke inquiry nangji abang ke lapen neli abang ke neli non answer nangchi non dak nangchepaklang-oi, neli nangchethandetpo, tame neliphan rat det aphan malo kachethanpo ke, pini Karbi Anglong a CEM, EM, a MAC atum, pini max to max ke-ong nailo a salary abang ke chiklo, a dormaha abang ke 40,000 pen 50,000 angbong. Ke-ong nailo, 50,000 abanglo. Pini 50,000 vet a dormaha kelong atum si pini ahem arit agari amotor chirim un-eset. Rubber bagan along ko-anlo kedo ke 50,000 a dormaha kelong atum pen. Chainong a-farm along ko-anlo kedo, rubber bagan along ko-anlo kedo, chondon bagan along ko-anlo kedo, kove bagan along ko-anlo kedo, longle phelang amethang ahem arit along ko-anlo kachikim ke alanglitum aphan kechengsi inquiry ta konat tangka ma. Pini doctor, HOD atum ta medical college along HOD atum lakh ni lakh thom kelong atum abangphu atum anta pini longle phelang chikim un-e, ahem arit chikim un-e, loan si chonam nangsetset. Pini alanglitum pini dak council along kikhibom a EM, MAC atum pini, a CEM atum pini, akuti akuti ahem achikim, agari akuti akuti agari kachenam, ahem a-farm angton alongle phelang pini, India angkangpi angkangpi kaprek kaprek alongri achatai along pini, alongle phelang det pini labangso alongle phelang akuti konat tano kachiri ke. 50,000 60,000 dormaha pen. Halabang aphrangsi inquiry abang laso abang nanglitum klemdet tha. Lapen anpar abang ta pini jasemet pet abang ke halabangso inquiry keklem abang ta halaso abang jasemet pet abang ke pini BJP kachari bom atum non abang neli party aphan jong nangkoklo. Athe neliphan kali lika lang lam nangsen neliphan nangkarbok nangjongpon. Lasi halaso along abang ke neliphan nangjongje aphrang, neliphan nangpupe aphrang, neliphan nangjong-oi nangpunoi lapen abang ta nangchepaklang nangpaklangpo. Akenangsot pen kopima documents ma nangchepaklang nangchepaklangpo. Sitame lapen anpar tame kechengsi abang ke nanglitum nangchepaklangdet tha. ASDC arni ahut pini anak ningkan 10 dokai alanglitum nangkachari ASDC ahut anta halaso apor ahut pini EM non kikhibom a CEM a Jotson Bey kehai atum, non kedobom abangphu dak a MLA atum, a Chandrakant Terang atum, a Holiram Terang akehai atum, a Elmin Teron akehai atum, pini ASDC arni halaso ahut kachari kikhi kedo a CEM, a MP, a MLA atum, a MAC atum pini alongle phelang kave pini gari kachenam an helopik alamlo, amethang hem ane-om kecho-i aphan tangka doma avema pu angdeng atum asai se. Tangsi tame pini abang ke ningkan 5 council anghoi kangni longlo pulo tangte ahem arit alongle phelang kachelang un-e chemanghuset. Monit chibi nangset. Hala helo jasemet pet jasemet ahok pet alam abang ke. Lasi neliphan nangjongdet nangputhai lapen neliphan lamvoi nangkipi nangji atum ta kali. Lapen kevangji lang arni abang ke nelitum tongsokot lake mentune ta neliphan komane lapuson kether kehap itum kachephere varet nangji, kachematha varet nangji lapen komane aphan kaphere ne pu akenang ta ave. Lapen Salwar Bey akehai aphan ason son abang ke pangthek nangji, politically kopima kopima chipu nama personally jongjong kachipu abang ke hala abang itum chejong nangji, ingsaivek nangji, lapen Karbi Anglong arat ta manghuhedet nangji, lapen anpar tame Karbi Anglong along kachether kachehap, ehem rit kachiphri, lapen kachington kachingthi ajutang abang, labangso jutang langno abang bi nangne, lapen labangso jutang langno abang phurkimo along pado nangne, lapen labangso angdengpi abang ke ning chirui do pen anuttin ingsamjin pensi politically komane pen kachetonti dokok pen aning kehai pen rat aphan kapangsam pen rat pen kachingki kachethan abangsi pado nangji. Haladak kachether kahep, rong rup kachi, rong rup pen hem don rap pen ilitum abang hem kachiphriji, kachethong kachetheng kachechok, kachepavirji, lam hirjuno kachipen kachetheng, lahai kachether kachehap kali. Lasi laso abang ke anuttin a-Karbi atum ta pini jasemet pet abang ke labang ke non cherok tok do nangji. Non apor anparta Karbi atum aphan abang keche kibin nangkangnek choi nangkiputot nangpinrem, kalili kalanglang nangkaningje nangpinpon nangkangnek choi nangkiputot, Karbi atum kachingri thekthe pen Karbi chingri nangti ho pu, Karbi isivet ning isivet do nangpo, pirthe sonsuri le dota Karbi amanpeng lapen longle phelang along ke isivet sudu si nangpo. Tame pini abang ke longle phelang amen pen arjap si nang, longle phelang amen pen klem si nang, longle phelang chepajok si nang, Karbi alongle, Karbi alongle chevoi lethot pen Karbi atum puthot longle pachelong thu si lethot si nang, Karbi pahai si nang, Karbi arahi pado si nang, Karbi atum ning isivet do si nang pu kaningje kachesong apotsi pini abang ke ehem rit nangkiphri pu anan adang angdeng nangle-elo. Lasi halaso abang jasemet pet abang ke ning chirui do nangpo, lapen anpar tame Kevangji lang apor lapuson nangthun avedet nangji, lapen badu apang punoi, labang chechak chedet nangji. Neli tame chechak che, neliphan, neli chethe dotik, neliphan nangpathilot noi, kali nang abop noi, kopi angdeng ma nangklem nangklem noi, sitame lapuson jongjong personal hem don rap kachipu ke mentun ta kroikre, lapen chechak che, lapen badu apang pu chechak che. Pirthe ke arnisi ma arnisi thivekji mati. Lasi labangso ajoine pen neliphan komane inut bhaini nangther pensi neli hem dak vangthuji puke, neli hem komane gunda nangketoiji, komane nangketoi puke vang tame thanglam tame, komane aphan nangphere chun pen nangphere. Komane aphan ka-challenge pu kali, Karbi Anglong along non Karbi hijan kachephere kali, phere nangji pulote komane aphansi Karbi hijan kachephere kali, lapen laso angdeng pensi pini jongsi apran adam nangkok pulo tangte, lata kamathai alam ta ave, Karbi aphurkimo labang laso abang dui. Lasi kadokave do-an aphan tame, neli ahin pen rat det do-an aphan neli lamthe abang laikhelo, lapen choro-iklo, lapen kevangji nal pu chethan seroi nang, lamthe cheparju seroi nang, lapen keklem kedam abidi seroi chepa seroi ke chesong keklem kedam angdeng do-an chethan pon nang, lasi pherangke do-an aphan tame akiro parpikpiklo, lapen labangso angbong nane kechokche kelele dokok pulote Karbi Anglong rat do-an aphan neli ahin pen diya tame choheklo, lapen chidiya serno, lapen chepakeng pon seroi, kardom dormar ilitum. Ta. Lasi laso aputhak abangke, akehai Avinash Kramsa pulo tangte labangke nelitum dak longle phelang PGR VGR along ta chesong rapetlo, KYA along alangli inut secretary mane kongchun abang. Lasi alangliphan ma jasemet la Facebook along isi a-post, CM a-against ketok apotsi alangliphan ahem sandam thorsi ketheng kechok kether kehap pensi alangliphan abang statement abang pachipi bor-idetlo. Lasi halaso along abang jasemet pet non alang non Diphu thana along FIR tame pi-etlo. Ladak abangke FIR along ka-mention ateng pulo tangte Mohon Tisso lo, labangso gunda do-an angbong pen CM akehai kachipi pon agunda pulo tangte Mohon Tisso alo Bijoy Teron lapen Chesong Rongpi alanglitumsi labangso ketheng kechok ka-kidnap dam pensi, ketheng kechok kether kehap pensi alangliphan statement abang pachipi bor-ilo, CM aphan kaparo bor-i hala pusonsi klem. Lasi lapuson abangke lake ingtonvek nangji, kali pulote Karbi Anglong anso sesi asoluk sodak abang lake dothubomji lang, lapen anparta me Karbi arat ke lake nangdeng thekthe lapen aphurkimo dokokji. Lapen anparta me lapu hai agunda atum aphan abang, CM akehai abang ta chekhang nangji, chipu nangji, lapen chepakeng nangji. Kali pulotangte kevangji lang arni abangke CM Tuliram Ronghang si kadokave adai abangke alangsi cheparpu nangji. Lapuson thotsi Salawar Bey aphan ta lam kaningje lapen kejong lapen ajak kapinpur lapen jongjong aphan kejong kaningje pen chenglok, lam pen chenglok, kadokave halaso abangke Salawar Bey aphan ta chepakeng chekhang nangji. Kali pulote mo arnisi ke lapuson agunda, lapuson abangphu atum non Salawar Bey kehai atum ason lapen kaprek pe alanglitum ajoine pensi CM ke mo arnisi sung nangji, kapen pho nangji, lapen alangli tame isi aphurkimo kadokave do-an pen rat pen kangsai lapen kejongpon lapen kedengpon thekthe ke alanglitum abangsi labangso abangke CM kehai abangsi cheparpu pon nangkokji kali pulotangte.